Naimbag abigat, aldaw, malam, kan review amin, kakabsat, siyak ni Pastor Marcel, iti makadwayo, iti programa tayo, naimbag adamag. Naimbag adamag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy a panawen. Ni Apo Diyos, tagbendisyon, iti intayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Kakabsat, akas iti panang celebrate iti Paskwa, kantaan iti daytoy, kanta intay amin agrambak. Intay amin agrambak, ti ari tay nayanak, kapyatal nat masarap, dayawin tay irubak. To'y lubong agragsaken, taikanta ti anghem, ti Jesus na yanaken, ijay Ilia Belen, ni Jesus na yanaken, ijay Ilia Belen. Iti gloria na imay, tapno ispalen natay, isuro na ti dalan, pakaisalakanan. Nayanak kasi di Diyos, Emmanuel manubod, agragsak tayong aron, nayanaken ni Jesus. Agragsak tayong aron, nayanaken ni Jesus. Dayaw ken apot kapya, ti bugbog tong ti ama, silaw ken biagip den na, iti puso ti talnam. Alangat agkantantay, dayaw sadyay kangatwan, imbag kapyat di umlay, dito'y lubong na buwangay. Imbag kapyat di umlay, dito'y lubong na buwangay. Naimbag arabite amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo tayong Heso Kristo, ket kablawak, ti kakabsat tayong agkasangay, iti daytoy nga aldaw kakabsat, wenno iti daytoy nga lawas, ket ni Apo Diyos kumitag-bendisyon, kini kabsat nga Jamanea Ferrer nga agkasangay, inton bigat kakabsat, December 12, kini Mark Joshua Lawagan, kini Mami nga Evelyn Esplana, into no 15, ken kastamet into no 16, ni Ate Lilibet Rodrigueza, ken kastamet to no 18, ket ni Baby Ruth Rodrigueza. Ni Apo Diyos ko may ti may dayaw, ken may tanog, kadagiti biyag, yu amin ngagkasangay, iti daytoy nga lawas. Ken ore pay kadaki amin ngagselebrar iti anibersaryo ti kalaysayo ni Apo Diyos ko may tagbendisyon, itayan ayat yung agasawa. Ket kablawan tayo kakabsat, dagiti kakadwa tayo iti online nga online daytoy nga naimbaga damag, akas ko makada Melba Balbin Isabelo, ken ni Ate Eunice Sarandi, ni Ate Helen Grace Mateo, ken ni Ate Dali Reginton Mendilio, ngagbuybuyay tangarabi. Kastamot ni Margie Mangawil Gerardo, ken ni Manang Elena Peregrino Pariñas, dita Isabela, ken kastamot ni Ate Luz Viminda, nga Dayap, Virgie Apalia Peredo, ken ni Ate Lilia Jacinto Sales, ken kastamot kada Ate Josephine Arangkada
Dado, ken ni Ate Veronica Damilig, ken kastamet dagiti dita taga Ilocos kakabsat ni Apo Dios iti Maydidayaw ken dita Pangasinan, ken ni Ate Hilda Marzan Bibat kakabsat, Agnes Aquino Javier, ken Lynn de los Reyes nga isuket maysa nga OFW ang kadwala ni Chavhart, ken kastamet ni Marlene Ariola, ken ni Ate Violeta Velasco, ket ni Apo Diyos kumaiti may daydaw ken may tan-o kada kayo amin nakakabsat nga agbuybuyay ta nga rabii ken agdengeg iti naimbaga damag kakabsat. Ket ti naimbaga damag iti daytoy nga rabii ket masarakan iti surat iti Malakias kapitulo 3 versikulo maysa aging gana iti 4 ket kastoy iti maibasa iti naimbag at damag Biblia. Kastoy iti sungbat ti Apo ang manakabalin amin. Ibaon kunto ti babaunek ang mangisagana iti dalan ko. Ket laat to nga umay ni Yahweh asapsapulan niyo iti templo na. Umay to ta babaunen asegsegaan niyo ket ipakaamunan to ti tulag ko. Ngem siya sinunto ti makaibtur iti aldaw ay na. Siya sino ti makalasat inton agparang. Mayarig to ti apoy manggugur iti landok ken kaslanto na ingal asabon. Umay to ang mangukom ket dalusan nanto dagiti papadi akas iti panakagugur ti pirak ken ti balitok tapno idatagda iti Apo ti umiso adaton. Maragsakan to ti Apo kadagiti daton dagiti tao iti Huda ken Jerusalem kas iti panagragsak na kadagiti daton iti napalabas. Ni Apo Dios iti Maydidayaw ken may tan-ok iti panakaibasa iti paset iti nasantuan a surat. Kakabsat umay kas kuna iti paset iti nasantuan nga surat umay iti Apo amang dalus ken mangukom. Ket ngarod agsagana tayo. Babawen kakabsat itin tayo panagbabawi kadagiti basbasol tayo. Ket dito'y paset iti nasantuan na surat ito do na ti umuna nga bersikulo ti dua nga mensahe kakabsat. Ti umuna ket ni Juan amamunyag masarakan ijay surat ni San Mateo kapitulo 10 ken maysa versikulo 10 nga kinunan ditoy adtoy ti babaunek kuna ti Dios ibaon ko nga mununang sika tapno isaganan na ti dalan mo. Ni Juan amamunyag insagana na ti dalan boboon kakabsat iti mensahe iti panagbabawi. Ti may kadwa a mensahero isu ni Apo Hesu Kristo, ni Jesus a Mesayas, nga insaganaan dagiti propeta. Insaganaan da propeta Malakias ken ni Juan amamunyag iti dalan na asumangbay. Kakabsat ditoy iti teksto tayo at dada asaritaon na ti umuna ken may kadwa ngayumay ni Apo tayong Jesus. Ket ditoy kakabsat umay amang dalus ken mangukom. Iti kinapudno na masapol madalusan ken mapalinteg tayo amin iti sangwanan iti Dios. Ditoy ti bersikulo 3 ken 4 kakabsat ket saritaon na ditoy nga umay tapno ukumon na dagiti anak na kakabsat
ket ti panggap na iti daytoy ket mailisi da kuma wenno mailisi tayo iti pannakadusa. Ket agserbi tayon to kuma wenno agserbi tayo iti Apo. Daytoy iti kayat na mapasamak iti biag tayo. Ni Apo Jesus sana kayat nga adda maysa nga anak na nga maukom gapo iti basol. Wenno adda iti maysa nga anak na nga may tapwak ijay impyerno gapo iti sana nga panagbabawi. Kakabsat, dito'y saritaon na iti may papan iti apoy ken sabon. Ti apoy ken sabon ket agpadada amang dalus ken mangikat iti rugit iti tao. Kastoy iti panang dalus ti Dios iti basol ti tao. Babaon iti panakabalin ti apoy ti Espiritu Santo nga umay babaon kadigiti sasauna kakabsat. Ket datayo ket marikna tayo kakabsat iti panakabalin iti Espiritu Santo nga agtatrabaho iti biag tayo. Ket ditoy ti umuna nga yumay na may yawis iti panagbabawi ken pannakabunyag iti danom. Daytoy iti akinruar a pakakitaan iti pannaka ikumit kakabsat iti Dios. Ngem tapno nan anay masapol a kanayon nga iti yaay ti apoy ti Espiritu Santo ken sao nga mangbaliw iti akinuneg nga kinatao ken isumot iti wagas wenno mangyeg iti baro a parswa. Akas ko na nga ti paset na santuan at surat no ti maysa a tao ket addan ken Kristo isuket agbalin agbalin nga baro nga parswa. Ti daan naglabasen ket ti baro ket imay. Ket dayjay kakabsat iti makita kadagiti namati nga insentrodan iti biagda ken ni Apo tayong Hesus Kristo. Ket ti panagbalbaliw kakabsat laglagpan tayo manipod iti kinamanagbasol nga agturong iti kinasanto. Dayto ti kalat iti kinakristyano ken kayat ti Dios a mapasamak kada tayo amin. Magunudan daytoy babaon iti kinapudno tayo amang surot ken agtungpal iti bilin ni Apo tayo nga Hesus Kristo. No anyaman dagitoy nga bilin nga isu nga ited ni Apo tayo nga Hesus Kristo kada tayo ket no, naramid tayo ket nga rod kakabsat ket maysa tayo kadagitoy nga pakaipayan daytoy nga sao iti daytoy nga rabii. Isu nga iti daytoy nga panawan, iti selebrasyon, iti Advento, when iti daytoy nga Paskwa kakabsat. Ket masapol nga datayong anamati ket agtultuloy tayo nga agdaydayaw iti Apo. Tultuloy tayo nga agdayaw ken agkanta para iti Apo, iti panangpaspasungad tayo, iti Paskwa. Ket ngarod kakabsat, ditoy, ket makita tayo, nga saan la kumang panawan iti Paskwa, wenno panawan iti Advento, nga makita dagitoy nga nasasaya at akababalin tayo. Gapunan no umay iti Paskwa ket makita tayo dagiti tao na adda dagiti sagot da nga ipaayda kadagiti padada nga tattao wenno adda dagiti sagot da para iti Dios ngem kalpasan ti Paskwa ket agsardeng damoten nga
mangipaay iti sagot da. Dahito ko mga araramidan tayo ket agtultuloy kakabsat. Saan ko mga agsardeng? No, anyaman dagiti araramidan tayo ita para iti apo ket itultuloy tayo kuma. No, anyaman dagiti banag aramidan tayo kadagiti pada tayo nga tao. Aramidan tayo kuma. Saan laong iti panawen iti Paskwa. Ket ngarod kakabsat dahito nga mensahe ket nabak ng launay ket sapay kuma. Tawa isumanen iti pagbiyagan tayo iti daytoy nga lawas. Iti agtultuloy nga panakipagna tayo ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Madaydayaw iti nagan ni Apo Jesus iti daytoy arabii. Ket kakabsat awisenda kayo nga itultuloy tayo kumang idawdawatan ken ikarkaragan iti nasyon tayo a Pilipinas. Sapay kumata nasayat iti selebrasyon dahito nga Paskwa, ni Apo Diyos iti may daydayaw, ni Apo Diyos iti maingat ngato, iti dahito nga tawen. And kastamot nga tultuloy nga bendisyon ni Apo Diyos, dagiti kakabsat ng OFW, dagiti kakabsat ng frontliners, dagiti healthcare workers, ken dagiti amin nga kakabsat tayo nga isuda ket agpatulong iti Apo iti daytoy nga rabi ket idawdawatan ken ikarkaragan tayo isuda. Ket sakbay nga agkararag tayo kantayon tayo kakabsat daytoy nga kanta amok ti Dios di naktubaybayan ken amok ti Dios tong batan nakararag ko. Amok ti Dios di naktubaybayan. Amok ti Diyos, di naktubaybayan. No agbyagak, anasantuan, tinadakes, pagpanawan. Amok ti Diyos, di naktubaybayan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. No agbyagak, anasantuan, inadakes, pagpanawan. Amok ti Diyos, sungbatan na kararag ko. Kararag tayo, naindaklan kan man nakabalin nga Diyos, peksamitin kami, panagyaman ken ka ti daytoy nga rabii, tin kami panagdengeg, iti naimbag damag, agyaman kami ti sa umuapo, nga isumangted, iti bilag kada kami nga anak mo apo, iti daytoy nga panawen. Ket sapay kumata, pagbiyagan mi, dagito yung sasaom, iti daytoy nga rabii. Ket Apo, masursuro mi kumay tagpakawan ken ka, ken nagbabawi kadigiti nyaman nga babak nga inaramid mi ti sangwanam. Dalusan na kam nga rod o Dios daytoy nga rabii, ket bendisyon na kam amin. Yadayo na kami ti peggad ket nyaman na saksakit o Apo. Ket tultuloy mi nga kararagan tinasyon mi nga Pilipinas, agyaman kami ti panagbabati COVID, ket agyaman kami o Apo iti kinaragsak dagiti tattao nga celebrar iti daytoy nga bulan iti Disyembre. Ket Apo Diyos, ikatem kadi dagiti nyaman nga danag dagiti amin nga anak mo. Ket kadagiti kabsat mga OFW, idawdawatan misuda iti daytoy nga rabii, sa lakniba misuda, yadayo misuda ti peggad ken anyaman na sakit o Apo. Ket bendisyonam dagiti pamilya da o Apo nga adda ditoy nasyon mi. Ken kastamot nga bendisyonam dagiti healthcare workers kadi o Apo nga nangilangitan. Ket no daman dagiti pasyente nga danti sakit, ipatay mo kaditi man nakabilin imam kadakwada ket maagasan daw Apo ket umimbag da. Agyaman kami iti panangpaimbag mo Dios kadagiti amin nga da sakit na. Ket Apo Dios bendisyon ti Iglesia mi, the United Methodist Church, tultuloy ti panangaramat mo kada kami tapno mayeg mi tinaimbag damag kadagiti amin nga anak mo. Ket ama iti daytoy nga rabii dawaten mi nga makainan na kami nga nasayaat, ket makabangon kami nga nasalun at into nabigat. Ket sika nga rod o Dios si may daydayaw ti daytoy nga rabii kan may tanok. Agyaman kami ken ka o Apo gaputa saan na kami nga binaybayan. Ket sika o Apo ti nagari ti biag mi iti daytoy manen nga lawas.
Ket dagat iti dawat ken kararagmi babon tinagan ni Apo mi nga Hesukristo kas manubot ken mangisalakan. Amen. Kakabsat agyaman tayo iti Diyos iti daytoy nga rabi ket madaydayaw tinagan na ket laglagupan tayo kuma nga Domingo into no bigat sagana tayo iti bagi tayo nga agdaydayaw ken ni Apo tayo nga Hesukristo into no bigat. Madaydayaw iti Diyos.